Bonjour Champ de Mars, bonjour amis turfistes, bienvenue sur la page du defimedia.info, kot nou pe fer lemision Bonjour Champ de Mars, bien sûr, en direct du Champ de Mars pour la Barbet Cup édition 2025 qui pran lieu demain. La course principale, notre deuxième course classique de la saison. Enn zoli course en perspective avec pas moins de 10 chevaux au départ demain, avec comme favori Allez Maurice de l'écurie Gujadhur, l'écurie Gujadhur qui est doublement représentée avec It's Raining William, mais aussi Zeus, donc triplement représenté avec trois partants, l'écurie Gujadhur. D'autres belles courses en perspective, l'écurie Paul Foo Kune aussi, sur un cheval paraît bien ce matin au Champ de Mars avec les Wolf Mountain, Summer Snow dans la première course. Bien sûr, pou donn nou plis de detay lor sa bann partan de demin la, sur les chances éventuelles de sa bann cheval la, nou ena Patrice Esmiot ki pou donn nou les détails concernant les derniers workouts de ce matin. Patrice, bonjour. Bonjour, Sahil. Patrice, ce matin, nou finn trouv kelke partan de demin ki pe afit zot un peu en vue de bann les courses respectives de demain. Commençons, si vous voulez, avec la Barbet Cup, bien sûr. Les prétendants principaux, bann cheval ki finn retenir un peu l'attention ce matin, c'était qui ? Pour la Barbet Cup, pour commencer, il y a The Gatekeeper, le champion. Et la dernière fois, li gagn bate 1.75 longueur, 61 kilos, et l'extérieur de bout en bout. The Gatekeeper est dans une bien meilleure condition physique qu'à sa première sortie. Et nou rapel, la dernière fois, li ti pe bizin sa galo la. Mais là, avec la différence là, poids pour âge, 59 kilos pour tout le monde. La dernière fois, ti 61 kilos. William Allen, ti 57 kilos, 5 kilos de différence. Et The Gatekeeper est dans une meilleure condition physique. Pour moi, on peut attendre une très bonne course de The Gatekeeper. Les deux grands adversaires pour lui dans cette course-là, ce sera Allez Maurice, qui peut faire sa deuxième sortie. Et Manuel Nunes prend beaucoup soin avec ce cheval-là. Mo krwar li bien kontan seval la. Et il est en très bonne condition physique. Et nou kapav dir enn zafer ke William Iron Arm aussi a une superbe condition physique. Mo koz zis sa trwa la parski ou kone, sa le kours la, sa 10 seval la, ena de très, très bons chevaux. Nou kapav dir, ben, le nouveau qui débute pour Gujadhur, Zeus, c'est un très bon stayer. Même Unzen, c'est un très bon front-runner, enn seval ki galoup proche du pas. C'est un très, très bon coursier. Il gagne beaucoup de courses en Afrique du Sud. Et donc, nou pou ena enn zoli Barbet demin. Mo krwar se enn dan bann rezon ki lafoul pe deplase. Se premierman, ena The Gatekeeper pe galope, e dezieman, ena bann bon adverser kont li. Non, absolument, absolument, Patrice, peut-être de raison des déplacements. Ou pa pou koz tou les 10 cheval maintenant, nou gard sa pou tanto, pou Turf Plus. Dans les autres courses, notamment dans la première course, il y en a deux grands favoris, Summer Snow et Future Frequency. Nou finn trouv les deux sortis en piste ce matin. Comment ils sont ? Et les deux sont en excellente condition physique. Et donc, tu peux attendre un match entre sa de coursier la. Et malheureusement, bon, ou bien heureusement, nou pa pou diminie le mérite de Kersi Ramsamy, mais nou kone enn ti rivalité entre Donovan Mansour et Manuel Nunes. Ti pou enn zoli lokazion, nou get sa rivalité la en direct, parce que les deux chevaux sont en très, très bonne condition physique, deux récents vainqueurs. Et la, nou bann taktik pou être intéressant, parce que Summer Snow swa galoup devan, Future Frequency galoup pre. Mais ce matin, et sur la condition physique, mo panse tous les deux très, très bien. Les deux chevaux sont bien, peut-être dans les autres courses aussi, Patrice ? Dans les autres courses, à commencer, United Prince, ou kone nou koze, konbien fwa nou koz United Prince dan Bonzour Champ de Mars. Enfin, li pe fer so premie sorti. Se enn koursier, mo kone, gagn pa sis lekours, sink lekours, so sis sorti. Enn sel fwa li gagn bate kan ti gagn lapli. Le cheval, ce matin, le cheval était déjà bien, mais ce matin, le cheval, kan li fini fer so light work, e mo get sa seval la rantre, mo dir, pa pou fasil pou bat li demin. Pou mwa, pa pou fasil pou bat United Prince demin. Et donc, United Prince pou komanse, ki mo'nn repere. Et dans les courses, kote ena Royal Wolf, Wolf Mountain, et The Mauritian, se de kours, hein. Et mo ena enn ti preferans pou Royal Wolf. Et li'nn gard sa très, très bonne condition physique. Et mo panse li pou kapav repet so performans, mem fer mie. Deux jockeys étrangers aussi en selle ce matin, Patrice, Ivaldo Santana et Raymond Danielson, mais ou ti pe dir nou les autres chevaux aussi. E enn seval, fode pa nou oubliye, hein, bann la pe dir kitfwa Brave Bomber pou kapav bat li. E kom get kot li sorti ce matin, lafason ki li sorti mem, li, bon, nou kapav dir li degaz enn sertenn klas. Lafason ki li marse mem pou li sorti, avan so travay, li sorti, li fer koumsa, li get agos, li get adrwat, li marse kalmeman pou li al lapis. Ena boukou seval kan zot sorti, Zot eksite, zot tou, hein, zot pa pe kapav. Li sorti trankilman, li kone ki li pe al fer. Trankilman, li ale, li al lor trotting track, li koumans fer so travay trankilman. Se enn mark, enn seval ki ena a touch of class, kouma nou dir. Nou pa dir laklas konpletman, nou get li, les li mont bann eselon, lerla nou va dir si pa li ena laklas ou pa. Enn nouvo ki boukou dimoun pe atann debite demin, Solomon Seals, li osi finn sorti se matin. Dan kel kondision li ete pou se debi? Solomon Seals, se enn nouvo ki tou dimoun pe atann sorti, premie sorti. Solomon Seals est très, très bien, e enn seval galoup devan, sa, dan sa lekours la, ena boukou seval galoup devan sa lekours la. Ena Wolf Mountain, ena mem The Mauritian, mo krwar, wi, vwala. Zil Moris, The Mauritian, sa la, be, lekours la, nou va gete kouma lekours la deroule, se pou sa, dan lekours la, mo prefer enn finisher. Wi. Mo prefer enn finisher dan lekours. An lokirans, Royal Wolf, ben, vwala. Patrice, e osi petet enn dernie seval ki mwa, mo'nn bien kontan se matin. Ladernie fwa, mo panse nou catch enn pe the eye avek Ivaldo Santana, sel demin dan ladernie kours. Le cheval aux origines japonaises, Master of Mystery. Master of Mystery ki travay avek enn hood, avek enn compression mask se matin. E le seval, sa osi, nou koze boukou lor Bonzour Champ de Mars depi komansman sezon. E so premie sorti, e mo panse bann la pa ti kone vreman kot sitie zot. Par sa seval la, nou trouve ki ti swiv de tre, tre lwin. Se enn seval ki mo panse, si li pa gagn sa fwa la, prosenn fwa li pou gagn. E enn ti mo sur lezot koursie ki travay bien se matin e ki bizin met dan ou karne, e parski pa pou gagn mwa pandan 3 semenn. E National Award, enn seval ki an net progre. E Mind Map, dan so bann prosin sorti, mo panse li pou bizin gagn lekours. Shah Akbar, apre so de lekours se matin, mo trouv li a sa rantre de paddock. Shah Akbar, se enn seval ki zot pou bizin swiv de tre, tre pre, parski mo panse li pa lwin pou gagn lekours. John the Dutch, e vreman an siperb kondision fizik, e kapav zot pe atann le bon angazman pou li, parski John the Dutch, se tre, tre bien. Monumental, ladernie fwa, an tou ka, dir enpe malsanse. Monumental osi. E kot Gajadhar, Grand B, parey. Inn gagn lekours ladernie fwa, e bann la, li pran zot letan osi, e kitfwa zot pe rod de bon angazman, wi, me kan pou gagn bon angazman la, se enn seval ki pou difisil a bat. E biensir, Havana Moon, e so bann foule extraordiner se matin. E mo pa kone ki adverser pou ena kont li, me adverser la pou bizin bien, bien for. Sertennman. Ben, mersi. Mersi, Patrice. Nou pou retrouv ou se soir pour l'émission Turf Plus, Turf Plus en direct à partir de 19h30 sur la page du défimedia.info, sur Télé Plus et aussi sur Radio Plus. Sur ce, passez un très bon vendredi et à ce soir.